Macalo kombeddi watye i nyim Lubanga, Just like we are in the presence of God, myero wan ducu wamwolle wek wamine i cing Lubanga we ought to humble and give our lives to God kun walege. and we pray to Him. Ai Wonwa itimowa kica. Ai Kricito timowa kica Rwot. Rwot in iwiny legawa. Wek koko makwo. Lubanga ma twero ducu laket polo ki lobo in iwek kokowa oo boti wan lutino pa dano ma pud watye i te polo piny. Ye wek iwiny kokowa i nino matin ma en aye nino me po i kom nino ma yam in ikatti kwede woko nia ki iye. Omiyo Rwot Lubanga ma twero ducu bin wek iribbe kwedwa kombeddi-ni i kanica meri man, i nying Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Ki lega pa Rwotwa. In ma itye i polo, nyingi obed maleng, ker meri obin, gin ma itimo i lobo man macalo itye i polo-ni. Miwa cwiny cam matin, ki ikony bal mewa, macalo wakonyo jo ma balo botwa, pe iterwa i yomcwiny, ento ilarwa ki i marac. Pien ker ki dit ki deyo obedo meri nino ma pe otum. Amen. Watingo lwak me kanisa man me The Southern Evangelical Revival ma gin gitye ka tiro tic i wi lobo waketo i cingi. Watingo bene dul kanica mapat pat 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 ducu ma gin gitye i wi lobo ma gin gituco ada meri dok bene gin gitye i ada ma gin gilegi bene i ada kun gibako doggi boti dyeceng ki dyewor. Ribbe kwedgi Rwot Lubanga wek ada meri orom lobo. Lubanga ma twero ducu Macalo tin wao i nino ma yam in itiyo ki tic me awura pi laro lobo, Rwot Lubangawa, ye wek ibin ci iribbe kwedwa kombeddi-ni, ka waloko lokki ce wawinyo lokki, wek wabed ki niang matut i kom gin ducu ma in imito ni wan wati. Lubanga ma twero ducu, winywa man ka wabako dogwa boti i nying Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Lutino pa Lubanga, wun ma wutye i wi lobo i jang lobo mapatpat, tin-ni watye ka kwero nino ma kilwongo ni Paska. Children of God all over the world, today we are celebrating Easter Day. Wajolowu i kanisa man me wi yamo ma CER tye ka doro pi lutino ayera. We welcome you today in church again with our, with our on air programs that is being led by the church uh, of CER. Tinni watye i kanisa pa CR ma tye i Acholi Bur Oyengyeng. Our location today is in Acholi Bur Oyengyeng CR Church. Ma tye i Acholi Bur Town Council, Pader District, Acholi Sub Region, Northern Uganda. Which is uh, located in uh, Acholi Town Council in Pader District in the north of Uganda. I nino ma tye-ni, watye ki lwak pa Lubanga ma watye ka kwero nino man kacel kwedgi ma wamito ni gin guil cinggi malo wek wun wunengi. We are celebrating this day with a, with a congregation which have raised their hands to you and they are greeting you, waving to you. Watye ki lutela ma telogi ma wamito wange nyinggi. We also have church leaders who lead them in this particular location. We want to know them one by one. Amotowu ki nying Yecu. I greet you in the name of Jesus. An ma acung i nya Luka Tyere dito mene atye ka kwero nino matin i Acholi Town Council. He is called Luke Acire. He's a church leader in Acholi Town Council. Gipwo Yecu. Praise Jesus. An nya gilwongo ni Reverend Odyera Augustine tye ka kwero nino me Pastor keto kacel wun ducu ma tye i wi lobo. He's a reverend in the names of Augustine Oyem. and is celebrating together with us. Amoro lwak ducu i nying Yecu. I greet all of you in the name of An Jesus. lapwony Deacon Bosco Oryem. Deacon Bosco Riem are his names. Atye lapwony ma atelo kanisa Acholi Bur Yeng Yeng He is CR. a teacher in the church and leading this church. Lubanga miti ogum. God bless you. My name's Robert Obol Toby. I'm always joining Papa Bishop to try and give this a good concept. Thank you. Apwoyo matek litino pa Lubanga ma watye kwedwa kacel i kombeddi-ni. An Bishop Tubamoy latuc jiri i wi lobo. Evangelist Bishop Tubamoy, who is always sharing with us on this on-air program. Wamedde ki program me lega wa dong anyim. We are going to continue with our program. Wawero wer acel ci wacako wakwano Baibul ci wawinyo lok pa Lubanga. We'll give you a praise song, one praise song, and then we are going to read from the scriptures. May the church, may we rise up and sing. Lutino pa Lubanga ma wutye kwedwa kacel. Children of God who have joined us together today. Nino ma tin-ni nino mo ma pire tek ma pe me tuko tuko. This day is such an important day. Nino ma tin-ni en aye nino ma omyero waniang matut iye makato kit nino mukene ducu ma watye iye i tic pa Lubanga. This is a day that we clearly need to understand most important day than any other day that we serve God. En mumiyo wer man waco ni, Kineko Yecu, kigure i kom yatariya, oweko remone okoko lubalo. That is why the song we've just sung says, Jesus gave his life, he was killed, and his blood was shedded on the cross to redeem sinners. Meno tyen lok me wer. That is the reason behind the song. A Wiwa po ni i ceng angwen kimako Rwotwa Yecu. If we remember, it was on Thursday that Jesus was arrested. Kimiye i cing wegi twero. He was given to the authority. Wegi twero gin gutiyo kit ticgi ducu kit ma igi mito ki ka twero giyeyogi kwede. The authority tormented Jesus just like they wanted. Ka oo i ceng abici, kingabe malo. And on Friday, he was crucified. Ka kineke. And he died. Wangeyo en. We knew about that. I nino matin-ni, wamito waniang tyen lok me to pa Rwotwa Yecu. Today, we need to clearly understand the reason behind the death of Jesus. To ducu tye ki tyen lokke. Every death has a reason. To ducu tye ki tyene ma kiwaco ni tyen to. Every death has an explanation of how it occurred. I lobowa kany me Acholi ka dano oto, ludito madongo gin gibedo piny ci giyenyo tyen to muneko dano-ni. In here in the land of Acholi, if someone dies mysteriously, the elders will sit down in a meeting and would want to find out, to discover what was the cause of the death. Pe te lokke ni gin giyenyo tyen to ni to yam ocakke nining, to dong tye con. Ento gin ma kelo to i kom ngat acel acel tye dong ki tyen lokke. They would clearly want to understand why such a person died and what was the cause of death. They already know that there is death, but they would want to understand what were the cause of the death. Pien ka kingiyo tyen to, ci i kine mukene kinongo ni dano mo-ni nongo dano lawote aye otimo tim mo yaka dano oto. Because after doing a thorough investigation, you sometimes realize that someone did something that caused the death of a particular person. Ka dano aye oto, i kine mukene kiyenyo tyen lok ci mogo kinongo ni gwok odene adeya ki cwercwiny ma nongo onongo ki i pacone onyo cware. For instance, if a woman dies by hanging, death by hanging herself, they would investigate and find out what was the cause of death. Sometimes the answer would be she had um, a tormentation by the husband from the family. Kine mukene laco aye odene o, kiyenyo tyen lokke kinongo ni dako aye okelo cwercwiny oweko en oto. Sometimes the, the husband hangs himself, and the reason would be it is the woman who had punished the husband so that he was in great pain and he went and hanged himself. Kine mukene kiyenyo tyen lokke kinongo ni dano mo-ni ocamo cam ma yat tye iye i gang angat mo-ni ci kiwaco tyen to pa ngeri oa ki i gang angeri. Sometimes someone eats food which is poisoned from a neighbor's home and that would be the reason why the person died out of poison. Tyen to dwong ata ma pe titte tum. There are various reasons for causes of death that we cannot explain all. En mumiyo tini wamito waniang tyen to pa Yecu aye. That is why today we need to investigate and understand the cause of death of Jesus. Pingo Yecu oto lakit to me kec kome? Why did he die such a death which was like a curse? To pa Rwotwa Yecu obedo atura ki botwa wan dano ma watye i wi lobo aye, ento ki bot Lubanga onongo pe tye atura wa acel. The death of Jesus was abrupt to man who are living on earth, but in God, in God, I mean, according to God, He had it in plan already. Ka wakwano ginacoya ma tye i lunebi, kit macalo yam Lubanga obedo ka nyuto bot lunebi, If we read, if we read scriptures of various prophets, how God was showing uh, those prophets, ibinongo ni Lubanga onyuto ni Wode kibinekone, kibiguro malo, kibicobo ki tong. you will realize that God revealed to the prophets in the Old Testament that his son would be crucified and he would be pierced and he would die. Onongo Lubanga dong ngeyo. God knew that. Ento i kare ma Yecu dong obino i wi lobo, Now, when Jesus came on earth, wek kinek Yecu, so that he may die, omiyo Yecu oyero lukwenane. and that was the reason God, Jesus selected his disciples. Ci i kin lukwena, en oyero lakwena ma gilwongo ni Juda oketo i kingi. In the midst of this, the 12 disciples, there was one called Judas. En oyero Juda ki tyen lok. He selected Judas, Judas for a reason. Weki Juda guti tic ma weko ginacoya ma yam Lubanga oloko con-ni gucobbe. So that Judas Iscariot would perform the ritual which was uh, written in the scripture. Juda, Yecu ngeyo kit cwiny mene ma Juda tye kwede, kit cwinye. Jesus knew the attitudes of Judas. Ongeyo atir ni Juda tye ki lakit cwiny mo-ni ma pe lokke. He knew clearly that Judas had a queer character that would not change. Juda tye ki lakit kit mo-ni ma kite pe lokke. He had a character which would not change. Ma kadi ka bed nen gin mo ma Lubanga otiyo, kadi tango ma Lubanga otiyo, cwiny Juda pe lokke. Judas was a man that if he, if, however much he saw miracles that Jesus performed, his attitude would not change. Yecu cero wa jo muto, pe oloko cwiny Juda. Jesus resurrected people who died, but Judas would not change to believe in Christ. Yecu cango lungolo, luwang oto, luteleb oto, lugoro murii ki goro ma dok yam kinywalogi kwede anywala, pe oloko tam pa Juda. Jesus healed the, the sick, the lame, and the blind in the presence of Judas, in the, in the, in the time when Judas was his disciple. But that would not change the minds of Judas. Juda ocango Yecu ooro wa lukwenane, gin gucito ka tito lok pa Lubanga i kin gang. Jesus sent his disciples to go and preach the gospel in the villages. Juda bene tye i kin lukwena. And Judas was one among the, those disciples. Lukwena ocango lutwo mapol i kin gang guryemo wa cen. The apostles healed people, they casted demons. Juda kikome bene oryemo cen. Judas himself casted out demons. Pien teko ma gimiyo ki lukwena me ryemo cen-ni gimiyo bot Juda bene. Because the authority and the power which was given to the, the disciples was also given to Judas. Ento pe oloko cwiny Juda wa But matwal. it never changed Iscariot at all. Ma en orom aroma ki pol jo mukene ma kombeddi ni gin giwaco ni gin jo pa Lubanga, gin iye Lubanga, gibedo bene wa i kin jo muye. Ento jo ma tye ki kit cwiny pa Juda-ni, ma cwinygi pe lokke bot Lubanga, komgi aye bedo bot Lubanga. That is similar to many people who call themselves Christians. They go to church, they come out of church, but their hearts, Their attitude does not change, just like Judas never changed. Lubanga tiyo tango wa i komgi bene, cangogi, ryemo cen ki i komgi, ento jo-ni pe lokke. God performs miracles in their presence, right on them, by healing them, but they do not change. Ma rom aroma ki ludobo abongwen ma kitiyo tango i komgi onongo gin apar, ngat acel keken aye cwinye olokke me bedo dano pa Lubanga. Just like the ten lepers who were healed, nine of them resisted to believe and to change to go give thanksgiving to God, but it was only one leper who went back to give thanks to Jesus. Ento ludobo mukene ma kitiyo tango i komgi-ni, jo-ni Tango-ni pe olokogi, kome guneno lwetgi oryeyo, komgi dong ma yam otyette kanya kanya ocango. Tamgi pe olokke me ye ni Lubanga tye, Lubanga aye ocangogi. The nine lepers who witnessed Jesus performing miracles with their fingers coming back and their toes were restored, they never changed their heart to believe that Jesus was God. Pien gin onongo tye ki kit cwiny moni ma pe lokke. Because they had, they had a hard heart, unchangeable attitude. Meno aye kec kom ma tye bot pol dano ma tye i wi lobo kany ma kobedi gin gilubo, tye ka lubo Kricito-ni, ma gin tye ki kit cwiny ca ma pe lokke-ni, ni enoni kec kom. That is the curse that many believers, pretenders of believing in Jesus, have today. They have that curse that they only, they only, they only show that they believe, and yet right in their hearts, they are not true believers. Wek wanen kit macalo Juda ocako ki ticce i kare ma dong kare me ticce dong oromo. Let us see in the scripture how Iscariot started what he did when his time had come. Wakwano Matayo cura 26 tyeng 14 wa giko i 16. Let us read Matthew chapter 6 from verses 14 to 16. Baibul man nonge i pot karatac 484. Coc madongo ma i wiye waco ni, Juda oye dobo Yecu. Giwacci Juda oye ngo? Oye dobo Yecu. Oye dobo Yecu. The heading says, Judas accepted to betray Jesus. Ma ka onongo kiwacci lakwena mo ki i kin lukwena apar wiye acel-li aye kilwongo wek obin odog Yecu, lakit cwiny en onongo pe botgi, pe giromo dogo Yecu. Had it been that someone amidst the other 11 disciples was to be told to betray Jesus, they didn't have that attitude, that feeling, so they would reject to betray Jesus. It was only Judas who had that bad feeling. I kom tyen 14, I kare meno, Juda Lakeriot, ma en dano acel ma i kin jo apar wiye aryo-ni, ocito bot ajwaki madito pa Lubanga. Oa kene ma dong cwiny me dot me doba dong olyeto, oa en kene, ci ocito ka yenyo lutic pa Lubanga ma tic pa Lubanga dong oloyogi. When time came for Judas to betray Jesus, he left the disciples alone and went to look for the chief priests. Meno en aye gin ma i nino ca waniang ni i kare ma Yecu odonyo i Jerucalem ki dul dano madit kom lutic pa Lubanga ma gin onongo tye ka tiyo tic bwolobwolo-ni, ocako myel ni kwok, kwok, kwok ni laco-ni dong balo ker-wa, laco-ni dong balo ticwa. That is what we saw clearly the other time, that when Jesus was entering Jerusalem as a king, the, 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 the priests, the chief priests were there. The, the, the people who were serving God at the time were shaken. They were broken. They are like, Jesus is going to destroy our work. En gin mutugo kinigagi, ci gin gubedo piny ni nyer dong kineko aneka. That is what provoked their anger, and they sat down in a meeting that let us kill this man. Ci gumgi obedo tye ni Juda dong ocito wa botgi. They were lucky that Judas went to betray Jesus to them. Ci openyogi ni. Wubimiya gin ango ka amiye i cingi? Ci gucule ki lim ryal 30, ma onongo obedo lim me kare ca. Cakke i cawa meno cutcut Juda ocako yenyo kare maber ma eromo miyo kwede Yecu i cingi. Ocito bot ajwaki, lutic pa Lubanga, lutuko i kweyo, lutuko i luru, ma gin gubedo ka tuko tuko i luru i Jerucalem ma Yecu ocito oketogi i nino ki i ot lega. He went to the servants of God, the chief priests, those who were pretending to be serving God, and yet they were not. Ci openyogi owacci, Wubimina gin ango ka anyuto en botwu? And he asked them, What will you give me if I deliver Jesus to you? Ci gin gumine lim ryal 30. And they made a covenant to give him 30 pieces of silver. Ci dong ocako yenyo yo kwene ma jo-ni tin tye iye, kwene ma tin lukwena tye iye gin ki Yecu-gi, wek dong ecwal lumerok ka makone. And then he sought for an opportunity to betray Jesus. Meno aye lakit cwiny ma Juda onongo tye kwede, ci cwinye ocobo ticce bene. That was the kind of attitude that Judas Iscariot had, and then it came to pass. Matayo cura 27 tyeng 3 wa tyen i 5. Matthew chapter, let's read again Matthew chapter 27, verses 3, and we stop at 5. Coc ma i wiye waco ni To pa Juda. To pa Juda, to pa ladot. The death of Judas. Ka Juda, ngat ma yam odobe-ni, oneno ni dong gingolo kop oloyo Yecu, ongut ci odwoko lim ryal 30 ca bot ajwaki madito pa Lubanga. Ki Lubanga, kun waco botgi ni, Abalo pi dobo dano ma pe ki bal. Gudokke iye ni, Meno obedo lok mabor, meno lokki giri. Juda obolo lim piny i ngom i ot pa Lubanga ci ocito odene woko. Meno aye gin ma dong otimme i kare ma Juda dong oneno ka kilanyo Wod pa Lubanga, ka kigoyo, ka buto koyo, ka kitimo alany ducu i kome, ka dok bene oniang ni langol kop owacce pe inongo balle. When Jesus saw and realized that he had betrayed Jesus, he repented of what he did after seeing that even the high priest, the, high, the chief judge, had found out that Jesus was scot free. Ci en bene dong ocako moko ni an kara atimo bal. And then he started repenting that he had sinned. Omiyo ocako ngwec ki cennene ni oringo odok kwede i ot pa Lubanga bot lutic pa Lubanga. After he realized that he had betrayed an innocent person, he started running around to take back the coins he had received for the betrayal. Ci omiyogi ni cente weng, an atimo bal me doto ngat aleng ma balle peke, atimo bal me miye en i cingwu. And he threw back the 30 pieces of silver to them and said, I have sinned to betray an innocent person and gave it to you. Ento lutic pa Lubanga madito-ni, lubicops ki lucecedot ma gin gibedo i ot pa Lubanga, guwacci, Eni balwa bo? Eni balli. But they instead provoked Judas and said, We did nothing, it is your sin. Mumiyo Juda obolo lim ki kiniga, ci tyene ngwec Me cito ka dene, ocito ongabbe malo dene. And Judas threw down the coins with a lot of hunger and went and hanged himself. Ngut oloyo Juda. Repentance became so difficult and it defeated Judas. Ngut oloyo Juda. Repentance was difficult for Judas. I cawa ma Juda dong cito ka temo ni engut-ti, onongo dong tye lacen tutwal. At the time when Judas went and wanted to repent, it was too late for him. Ma pe dong romo ngut. Where he would not repent. Meno aye gin ma omiyo buk me Lwod wacci, Ngut pa labal i wang to. Pien i caa aye dong caa me wang to pa Juda, pien en dong cito ka dereo, ci ngut pa labal i wang to, Lwod wacci tek ma pe me tuko tuko. That is why the scripture says that a person who is about to die, it is so difficult for him to repent. Ginacoya wacci, Ka dano miya acel ma gin lubal, ce ngat acel mo ongut ma obwot, eni nongo twon tango mo madit ma loyo wa cero dano. The scripture clearly says if 100 people sin and one came out to repent in their midst, that is such a miracle. I cawa me wang togi. Especially at the time when they're about to die. Pien i cawa me wang to ba labal, cawa me wang to ba labal, cawa ma nongo wi dano, wi labal onywene-o. Because at the time of death of a sinner, the sinner becomes so confused. Pien nongo dong tye ki arem ma pe yero en tamo pi bale ma yam en otimo. Because at the point of death, that person is in great pain that you cannot again remember your sins. Pien ka dano dong kok i wiya, wiya mito tyeo, aya ya, wiya mito tyeo, wiya yey, wiya yey. Dano dok pud tamo pi bal ni engut na ni ya akwano kwor, ya atimo ngo ko angut iye, aringo acit bot ngat mo ma yam atimo bal wek acak kwaro kica, ca dok tye. If a person is crying for a pain in the head, every time crying for pain, my head, my head, can that person again find time to go and run and repent to someone he sinned against? There will be no time. I kine mukene wa i kora, aya kora idong neko omak kora, aya iya, iya yo iya aya, labal-li dok pud cito ka nguti. Sometimes you'll be crying, my chest, pain in my stomach, pain everywhere. Can that person again find time to go and repent? En omiyo wa i ngut pa labal i wang to, dong ngo? Tek dong. That is why Lamentation says, A sinner to repent at the point of death is so difficult. I kine mukene ito ki accident, kit ma dano kubbe, dano to ki pikipiki, dano to ki mutoka, dano wang i dege, dano to i pii, caa-ni dok tin pud icito ka nguti. Sometimes people die by, by accident of motor, motorbikes, uh, vehicles and plane crash. Can we still find time and repent? Pi man ngut pa labal i wang to tek. That is why to repent when you're a sinner at the point of death is so difficult. Ongayo Juda. It defeated Judas. In kono, How about you? ka ideg ngut, If you don't want to repent now, in iloyo Juda. will you be uh, greater than Judas? Juda muwoto ki Yecu kulu, ma omako wa kom Yecu kulu-ni, in iloyo Juda? Judas who moved to Jesus, he touched Jesus. Can you do it more than him? Wek wanenu gin ma otimme i Matayo cura 27, tyeng abicel wa gin i apar. Let us read that same scripture of Matthew chapter 20, 27 from verses 6 to 10. Ento ajwaki madito gukwanyo lim meno kun giwaco ni, Cik pe ye ni omyero giket lim man i kicaa lim me ot pa Lubanga, pien giwilo ki remo. Ci guporo lok kacel, guwilo lim meno woko ki poto pa lacwe agulu, odoko ka yiko lurok. Pi meno omiyo gilwongo poto-nu ni Poto me Remo nio wa onyoo. Mumiyo lok ma yam lanebi Jeremia oloko ocobbe kakare, ni, Yam gutero ciling 30 i wel ma jo mogo i kin likwayo pa Icrael ongolo kwede welle, ci gimiyo pi poto pa lacwe agulu ca, kit meno Rwot ocike kwede. Ajwaki madito-ni gin lutic pa Lubanga ya. Ento tic pa Lubanga aye gin oloyogi-o, ento gin ngeyo cik pa Lubanga. Those chief priests were servants of God, but they were defeated. They would not really um, follow after God because they were defeated. Gin oniango ni lim me bal, lim me bal, lim ma kinongo ki bal, lim me leng, pe kiketo i caa lim pa Lubanga, i ot kano jami pa Lubanga, pe kiketo iye. Lim lim me keni. They knew that that money which was given to, to Judas was a curse, and they would not put it in the, uh, in the among the, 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 the coins which were supposed to be put in the house of God. They knew it was money out of sin. En omiyo man bene poyo wiya an macalo latic pa Lubanga, ki in latic pa Lubanga, ni lim ducu mono ma gikelo i ot pa Lubanga, ma gikelo i wi altar ka tyerone-ni, limme lim maleng ma romo aketa i i caa pa Lubanga. That is why I also sometimes ask myself that all the funds, the money that is brought as offertories in the house of God, is it money which is clean, worth to be put in the uh, account of God? Ka in latic pa Lubanga pe ingeyo ma labal-li okelo en lim cilone-ni, kono lim pa jwaka, kono lim ma okwalo akwala, kono lim obedo nining, ce okelo in pe ingeyo, kop mo pe i komi. If a sinner brings dirty money into the house of God, where probably he robbed the money, and uh, maybe from a witch, out of a witch activity, you, as a servant of God, if you didn't know, then you have no, no cause of alarm. Ento ka ingeyo ni lim eni lim me bal, pe iwek odony i ot pa Lubanga. But if you understand and knew that that money was brought out of sin, don't accept it to be brought in the house of God. Mumiyo lutic pa Lubanga ca-ni gin guwacci lim-mi dong waket kwer ka keto dong peke dong. Ka wawaco wami bot ngat-tu, dano bidong dek lim meno. That is why the priests understood that that money was cursed, and they asked themselves, Where do we put this money? Omiyo gungolo ryeko ni, Wawil ki poto, poto pa lacwe agulu, lacwe agulu mo onongo tye ka cato poto, ci owaco guwilo ki poto pa lacwe agulu wek obed me ka yiko lurok. That is why they came to their senses and said, This money we are going to buy with the potter's garden, so that we will be use it, we will use it as a field for burying strangers. Pien i kare ca, Lujudaya gubedo rok maleng, kaka maleng ma Lubanga omokogi ni gin aye jone en Lubanga. Because servants of God were people who were ordained by God to be his people. Mumiyo, i limu ka ma giyikogi iye gin Lujudaya, lurok mukene ni pe giyiko i limu-ni eni. That is why in the cemeteries where the Jews would be buried, you don't bury strangers in that, in that, in that cemetery. Pien ki tung bot Lujudaya, rok mukene ma onongo pe woro Lubanga-ni gin rom aroma ki gwogi ma tye i wi lobo. Because in the culture of the Jews, other, other nations, other tribes who didn't worship the true God were equal to any other ordinary animal. Calo gwogi. They are like dogs. Mumiyo bene kadi wa kombeddi-ni, ka gwok oto, in pe itwero cito ka yiko gwok i teng lyel me i ot, i teng ot i kalo lagwokke oyik ko kanya wan oyiko dano wa iye. That is Pe why iyiko gwok kunu. that is why even up to this day, if a dog dies from your home, you don't take it to a cemetery where you bury man. You go and bury it somewhere else. Oywayo ci ibolo. You pull it and throw it somewhere. Pi man wan lurok ki bot Lujudaya i kare ca-ni, wan meno gwogi. That is why in those days, people, other nations, other tribes to the Jews were like dogs. Mumiyo kiwiro poto kanya kibolo iye gwogi, bolo lakabal wa bolo gwogi, gwogi ma gin kwo mere i kin Lujudaya, ma gin pe Lujudaya, ci giwiro poto-ni kany dong wabibolo gwogi ma kwo i kinwa. That is why they bought the potter's field, so that when strangers died, they would be thrown in that field like dogs. Ento amito apwo Lubanga kom bedi en aloko-ni. Amyero apwo Lubanga. But right now, I want to thank God as I speak now. Pien niwok ki i to pa Yecu oweko gwoki odoko dano jo pa Lubanga. Because through the death of Jesus, other nations, other tribes were turned to become children of God. Mumiyo an mono atye mere gwok mo, bedo gwok ongeng aye. That is why, that is why I was an ordinary dog before. Ongeng mo ber aye. Just an ordinary dog, a lousy dog. Pe gwok mono. Not a, a good dog that would be kept at home. Ma ongeng mo ka ongole i gangi, ni eke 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 eke. Gin itye waco, ngo mukelo gwok i kany? Man gwok me lapur. That is why in our tradition, if a lousy dog comes around your compound, you will chase it because you will think maybe it's a thief. Pi man, lurok onongo tye macalo gudo ngeng. That is why strangers in the land of Israel were like ordinary dogs. Ento to pa Yecu But the death of Jesus, odoko gum bot wan gugo ngeng. it became a blessing to us, the ordinary dogs. Weko ka an ongeng dong apako Lubanga, Lubanga dong odoko mega. That is why if I praise God now as a, before I was a dog, now I have God as my Ento own. pe apwo Lubanga Why mada. don't I thank God so much? Pe myero apwo Lubanga. I should, not, I should have a reason to thank God so much. Wek kong wakwan lok ma Paulo oloko i waraga pa waragare bot jo Roma. Let us read what Paul spoke to the Romans in the book of Romans. Cura 11, tyenge 15. Romans chapter 11, verses 15. Coc me wiye waco ni larre obino bot lurok. Larre dong obino bot lurok. Coc ma i wiye waci larre dong okato dong ocito wa bot angagi? Bot lurok ma en onongo gwoki pa jo Icrael. In the Acholi scripture, you find there is a heading that says, Salvation came to the strangers. I kom tyen 15, pi bologi woko, omiyo Lubanga odwoko lobo ducu bote. Ka dong ogamogi ci bikelo ango? Pe bibedo calo kwo ma oa ki i kin jo muto? Wek kong kayam ki i 11. First, first begin from verse 11. Begin from verse 11. Dok openyogi ni, Jo Icrael yam guyokke gumito poto woko piny? Pe kumeno, pi balgi omiyo larre bene dong obino bot lurok. Pi bal pa jo Icrael, ma onongo gin dong ocako kwero Yecu, en aye oweko larre obino bot anga? Obino botwa wan lurok. Because of the sins of the Israelites, salvation came to the Gentiles. Wek omi nyeko omak jo Icrael. Wek nyeko omak jo Icrael. Nyeko dok omakgi odonyo ni wu Lubanga ma yam Lubangawa ma wan aye onongo wegine keken. Dong tye odoko Lubanga pa gwoki ata-ni, ento pe dong nyeko maki-o. That was, that was done to provoke jealousy in the lives of the Jews, so that they would think and say, wow, this God that we, we used to worship, it has now become a God of ordinary person. Ka balgi dong okelo lonyo bot lobo, dok bene ka potogi okelo lonyo bot lurok, berre dong bibedo rom mene ka gin ducu gudwoko woko liweng? Ka waci poto pa jo Icrael, poto pa jo Icrael, ngagi, dingogi, kwero Lubangagi, en aye okelo lonyo, lonyo me lar obino wa bot lurok. The sins and the downfall of the Israelites, their hard attitudes of rejecting God, it is what brought us salvation, brought salvation to the Gentiles. En omiyo Lubanga owacci, Jo-ni dok myero aye bimakogi, yaka gin dong cako dugu. Nongo lurok dong tye kwede, tye ka cito acita anyim anyim, myero aye dong makogi ni aryo yei, ci jo-ni cito ki Lubanga, ma kun yam Lubangawa. That is why God said, I will provoke their anger with the, and they will be jealous that wow, it is the Gentiles now who are serving God and not us. Pi man, wan lurok myero wange ni larre oa ki i lobo ma yam kilarre ki iye. Ko awacci lobo pa muni kombeddi-ni, pien larre ni obino ma dong muni aye onongo yam kong Lubanga obedo botgi, ma gin jo Icrael ki muni mukene ata-ni, Lubanga obedo tung botgi. That is why the Gentiles, we as the Gentiles, we ought to know that salvation came from the land of the Jews. God first stayed with them, He lived with them, chose them to be His people. Ci ina wan waloko kombeddi-ni ba, kom larre kikome ma ada ma ada ma ada ni i lobo pa jo mukene calo lobo ka muni-ni, larre peke. Now, as we speak today, I want to assure you that true salvation is not truly entrenched in the land of the whites, in the West. Dano tye ka woro ryekogi. People are worshiping their wisdom. Lubanga gin ryekogi. Their God is wisdom that they have. Dano tye ka woro lonyogi. People are worshiping their wealth in the Western world. Dano tye ka woro ditogi. People are worshiping the leadership structures, the great leadership structures that they have. En aye oloko odoko Lubangagi. That has become to be their gods. Ma ka itito lok pa Lubanga me ada keken, gin neni calo ngat ma pwod ocek kudo. Such that if you speak the true gospel to them, they see you as a useless person. Meno gin ma tye ka timme i wi lobo komi. That is what is happening around the world, especially in the Western world. Meno en omiyo i mwaka 1985 ma kacokke madit me pwoyona obedo i Gulu. That is why in 1985 when we had a great meeting of Salvation Day in Gulu, I kare ma ladit wonwa Baba Lusto Otunu ma en aye latuc jiri madit me wi lobo i dul kanisa pa CR i kare ma otito jiri i kacokke ni enoni. That is why that time we had Bishop Yusto, Archbishop Yusto Otunu, he preached the gospel in that meeting. I kare ma lamunu mo owinyo lok ma en bene onongo tye i kacokke kenyu. When a certain white man heard his preaching in that meeting. Lamunu-ni okok ki pig wange ni lere lere i kin dano acer ma dano neno ni munu-ni tye ka koko. That white man cried tears in the midst of the congregation. Ci ki i nge ka ma dong kicito i kabedo me jol ka ma kijolo iye ludito. And now when the meeting was done and we went to a place of our residence. Ci ocito bot ladit wonwa Baba Yusto. The white man went took time to go to Bishop Yusto Tuno. Owacci, Aneno ki wanga gin ma yam onongo tye i lobo two ma oweko lutwo ocito i polo twatwal-li, gin odako dong tye wa botwa i Acholi kany. And he confessed, spoke to him and confessed that I witnessed with my naked eyes the God who used to live in the western world, in the world of the whites, it has shifted, it has shifted from there and it's now in the land of Acholi. Anongo dong tye wa kany. I have found it here in the land of Acholi. Pi man, aciki ni, tim tek me dwoko gin-ni two wek lutwo dok ocak nongone. For this reason I command you to take this gospel, this true gospel, to the our land, so that people can start finding the true gospel again. Meno moko caden ni botgi kuca onongo dong odongo bur. That is a testimony that in the land of the West, people now were left empty without the scripture, the true gospel. Meno gum ma obino botwa wan ludongo. That is the blessing that came to us the Gentiles. Wek kong wadony matut i kom gin ma Juda otimo-ni. Let us go a little deeper in what Judas did. Wek waniang gin ma Juda otimo-ni. Let's understand what Judas Iscariot did. Pien gin ma Juda otimo-ni pud tye ka timme wa kombeddi. Because what Judas Iscariot did in those days is still happening now. Dok dong onya i wi lobo ma dong oromo wi lobo duc lakor gin ma Juda otimo. And it has multiplied all over the world what Judas Iscariot did. Juda ocato Yecu acata. Judas Iscariot sold Jesus. Pe ka in igamo lim pi ngat mo-ni. Because if you receive a coin for someone. Yam dong ikwanyo imiyo bot ngat mo mumini lim. And you are given back and you give back the money to the person who gave you the money. Leb pa dano waco in icato acata. In our we confess that you sold the person. Nyuto atir ni gin owilo awila ki boti. And that means they bought it from you. Lakin wil en ma kiwilo i mung, kiwilo i mung, pe wil ma kiwilo atyer, pe kiwilo i opcon, pe kiwilo i cuk, pe kiwilo i dukan ma dano ducu bino ka wilo iye. Wille kiwilo ali i mung. That kind of sale is sold in secret. It is not sold in the open grounds, in, in auctions. It is not done like that. It is sold in the secret place. Lakin wil enoni ki cat enoni kilwongo ni deal, black deal. That kind of sale which is done in the secret, it is called a dirty deal. It's a black deal. Kilwongo ni black deal. It's called a black deal. Juda ocato Yecu i black deal. Judas uh, sold Jesus in a, black, in a black deal market. Black deal aye okelo to i kom Yecu. It is a black deal that brought the death of Jesus. En black deal bene aye okelo to i kom Juda. That black deal com- again uh, brought death on Judas Iscariot. Black deal obedo cat me col piny. Uh, when you do a black deal, that is a sale of secret of darkness. Wek awecwu twero ma black deal tye ka timone i wi lobo. Let me show you authority which is happening in the black deal world. Cat me wi me, me black deal tye ka timo jami madongo dok omako wi lobo tye i cinge. Black deals are doing great things and it has held the world in its hands. Cat mukene ma dano time kwede i dukan kono time i auction meno cat me atata ki bot jo ma gicato black deal. The sales which are done in open markets are useless sales to those who commit who uh, transact in black deal markets. Black deal tye rwom ki rwom ki rwom ki rwom ki rwom. Black deals have got uh, ranks from down up to up. Black deal cakke ki i household, cakke ki i ot pa lanyodo ki ot pa dakone We have gin ki lutino. Black deal cakke ki kenyo. black deals starts from an household status, from a level and household, Ka yito malo cito i parish, and it grows up to another level. ka yito malo cito i sub-county, It grows up to a sub-county level. ka yito malo cito i district, In the district level, we have black deals. ka yito malo cito i national, It goes to the national level. ka yito malo cito i international. It is also going, black deals are being done in international levels. Meno aye twero ma black deal tye kwede. That is now the authority that is happening in the black, deal, the black market. Black deal, jo ma gitiyo ki black deal i rwom ma lamal ca, jo ma gitiyo i pi wi lobo. There are people who commit black deals in black markets in the international levels. Black deal giyito ki dege. There are black, Dege. Jo ma giyito dege, lucat black deal ma dong gin giyito dege. Ka gin gicwalo catgi me col piny-nyi, gicwalo catgi me col piny-nyi wa loka nam. there are people who fly planes to go and commit black deals in international markets. Jo mukene giwoto ki jami me black deal pong meli ma meli aye woto kwede i dye pii. Meno cat me black deal eno. Other people are transporting their uh, black market deals in the seas through great mails. Black deal yito gar, gar kobedo gar peke i area wa kany ento lobo mukene gar tye iye. There are some people. Black deal yito gar, jamine kicoko i gar ka gicito kwede ka catone. There are some people who commit, uh, who go to black deal markets using trains. Black deal obedo cat ma cik pe ye, cik pa wi lobo pe ye. A black deal market is not internationally recognized or allowed in, the, in, in their markets. Wi lobo dec matek. International markets does not accept. Ma ka kinongi kede kimakiwu. And if they find you in a black deal, you are arrested Kitweyi i buc. and you are imprisoned. Ento black deal tye ka tic matek ma pe tur pe, pe gik. But you find that these black deal markets are continuously happening all over the world and it's unstoppable. Black deal en aye onyayo coronavirus i wi lobo. It is black deal. Coronavirus black deal aye onyayo oye ocoyo kodi ne pien laco kodi ka tye ka coyo kodi i dye poto en pe mito laka ka mo odong coyo kany coyo kany coyo kany coyo kany coyo kany coyo wanga dye potone ni opong ki kodi ducu. It is because of the black deal markets that is why the seeds of COVID 19 has multiplied all over the world. They sow their seeds everywhere. En aye ocoyo kodi me two. It is the one that has sown the seeds of death or of, of the disease. Pien tye kabedo mogo mukene ma onongo kodi me two-ni pe romo o iye. Because there were places that the seeds of this disease would not reach. Ento kodi me two-ni, black deal, aye ocoyo. But the, the, the seeds of this uh, COVID 19 or coronavirus was committed or was multiplied through these black deals. Pien black deal en aye tye master key, master key, pungwa matek ma kaka mo yabo pe loyo. Because black deals are compared to master keys that nothing can be, uh, can be defeated if they are to open it. Kadi ka ka ma kigengo ni kany dano pe wok ki iye, black deal bino yabo. Even if a place has been blocked that no one should pass through, people who commit black deals can go through such places. Pe tye road block mo ma gengo black deal. There are no roadblocks that you put to block people from committing black deals. Pien en tye ki twero bot ngat ka kimiyo lim i col piny bote to yabo yo ni aa kare Because they kare have, ayabo yo. they have authority because of the money which is given to them, which will open doors for you to go through. Meno aye gin ma gilwongo ni black deal. That is the power in the black deal market. Jo ma tye i rwom ma lamal Those who are in high ranks, gin lucat black deal. they commit a lot of those black deals. Jo ma tye i rwom me tic madongo me lobo pa gamente gin lucat black deal. Those who are in powerful government positions are great black dealers. Co ki mon Men and women, ma gin gibuto ki co weri, mon ma buto ki mon weri-ni, homosexuals, jo-ni pe ginywal. they don't produce. Jo-ni pe ginywal kadi latin acel mo. They don't produce even a single, a single child. Ento ibinongo ni jo-ni tye ka nya medde ameda. Pingo? But you will realize that they are continuously multiplying. Their numbers are multiplying. Why? Jo-ni nywal ki black deal. They multiply through black deals. Black deal aye nywalo, aye gin nywal kwede. Homosexuals produce one another Pe through black gitiyo deals. lim madit ci bino miyo boti. In dong ilokke iye tamgi ni me doko dako nyo me doko laco. They carry heavy sums of money to bring to you and change your mind so that you become their wives or their husbands. Meno aye kit macalo kit kodi ka jo-ni tye ka nya kwede i wi lobo. That is how their seeds are multiplying. Meno twero pa Black Deal. Lesbians are multiplying because of the power behind Wek awac black botwu deals. ni, lwak lutela lobo-gu ducu ma giyerogi ki i wi lobo kombeddi-ni, kono ngeyo okato me bedo anga, kono ngeyo okato me bedo anga, ka pe otiyo Black Deal bot lwak pe obikato. Let me tell you, all the elections committed, all the elections committed all over the world, if they don't use an underground way of doing their black deals, they cannot be elected. Pe gibiyeri. You will not be elected. Ka icito ki cingi nono ma pe imiyo lim me Black Deal bot dano, bot dano, bot dano, i alii, i mung, mogo giwoto kwede wa i dyewor, i dyewor dong mogo giwoto kwede door to door, dog ot ki dog ot, gang man gin cat bot kwidi nge, gang man gin bot kwidi, eno pe Black Deal eno. There is no Black Deal eno. Currently we Ma don't gitye have ka wilo ki lwak twero bot kwidi. currently we don't have any democracy where we have fewer elections without monies changing hands in black deals. Lwak mutoka madongo, trucks madongo ma ineno bedo i lulu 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 i lobo-ni enoni ducu polle gua ki i twero pa Black Deal ma ka iwacci iyeny kor ticce ki lim me ocakke kwede yako kiwilo ki mutoka wang inongo Black Deal obolo tonge i kine. People who have heavy trucks, a number of well through trucks that moves around our countries. If you're to search the origin of their wealth clearly, you will find that those serious wealthy men have a seed of black deals. Gedo madongo ma nongo tye i gurofa ma malo, gedo madongo ma ineno gitye i wi lobo-ni, ka ingiyo kore kitimo accountability wang ma inongo black deal odonyo kenyo. Those big structures, the buildings, the scriptures all over the world, if you to search clearly, you'll find there is a black deal seed somewhere. Farms madongo, ngom pur pa luloyo madongo ma gin gutingo piny ata-ni, ka iyenyo kore maber wang inongo black deal kenyo. People have big farms all over the world. If you research them clearly, you'll find that one time, one day, they committed a black deal somewhere. Kadi ka icoyo lutic ma gicoyo lutic i kabedo mapatpat, kodi tic pa NGOs, kodi tic pa gamente, kodi tic mubedo nining, ka pe iyenyo latic ma kicoyogi-ni, ka pe iyenyo maber, inongo black deal otimme kenyo yaka kicoyo latic. In recruitments of people in various positions of jobs that are advertised all over the world, if you research clearly, you'll find that there are certain people who go through black deals to enter those positions of jobs. Jo mukene timo black deal i oficgi i kom mon. Kong loko dako nyako moni nyo dako moni doko dakone ka dong coyo tic mino meno black deal abur me black deal. Some people commit adultery or they first go into sexual uh, intercourse with a woman and then they give them jobs. Mon ma dako ata ma wiye nongo kodi power kodi dako ki cware bene dong peke joro lutim black deal loko weng pien black deal kimito gi lim i mung i mung i dye wor i dye wor joni ducu tye ka kwo ki black deal i wi lobo. There are a number of women who are living in various places all over the world single-handedly and you find them living a good life. They commit black deals in secret and they're given money. Black deal odonyo wa i nyom kwaro, nyom kwaro ma dano timme kwede ni kitye ka nyomo nyaka ngeri ni ka ilimo maber ci inongo ni pol lim ma gimito i kor anyira dong black deal. Sometimes even in traditional marriages that we have in our in our land of Acholi, if you are to search them clearly, you will find that the dowry that is given to the family has been found through black deals. Inongo ni ka iwaye kikeli assessment, man assessment, jami ma myero in imi, inongo gin ma yam pe i nyom kwaro aye kitimo kwede. Inongo kicoyo kenyo kiryeyo kenyo lwak milion mapol ata nongo kiryeyo kenyo anyira dong odoko gin latin black deal pa lunyodo. Currently, if someone is supposed to marry a woman, you are given an assessment, a BOQ, and you find people smuggling in things which were not in our tradition. That is already a black deal. Dano mako weri ki i yo kadi ka i dye taun madongo, man timme i taun madongo, inongo kimako ngat mo-ni kicito kwede wa i bor piny ci kigoyo macin ni ngeri wamako oko, wabineko ka pe wucwalo milion ma kit man. Nongo kimako danowu, nyo kimako cwariwu, imako wodiwu, imako dakoniwu, imako latinniwu, jo mo aye goyo cim ni cwariwu dul lim ma kit man yam wagonyo. Some people are currently are found of arresting people and then they take him, they take them very far. So they now call for home to the family of the person who is arrested for money to be paid, ransoms to be paid. If you don't give ransoms, they will not bring back your person. That's already a black deal. Ka pe imiyo bene gin neko. If you don't pay those ransoms, they will kill your person. Ka imiyo dul limmi, dong igonyo dani ki ducu. If you, Meno black deal. give, if you give them the money that they want, they now release your person to come back. That is a black deal. Jo mukene bene make kekengi. Some people are fake their arrest. Tek ong'eyo ni gangwa lim tye iye. If they realize that there is wealth in their family, Cako gono cim ni an kimaka o. they fake their arrest and say, I have been arrested. Nongo lubbe ki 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 lu lutic black deal luwotgi gin aye goyo cim ni wamako o ka pe wucwalo dul lim ma kit man waneko. Nongo en aye omake keken. They fake their arrest and then they find their fellow black dealers and then they call back home and say, We need such and such amount. If you don't pay the ransom for this person, we will not, we will kill him. Naka niang wai ni black deal tye wa i household, tye wa i ot. Earlier on in my communication, I narrated and said there are black deals being committed in the household levels, in families. Lutino kwan tye ka timo black deal i kom lunyodogi. We have students committing black deals on their parents. Goyo cim wacci kitye ka mito gin ma kit man, kiloko leb mo ma ka lanyodo ma pe okwano pe bene ngeyo ni gini kiwaco ni ngo, ni kitye ka mito gin me gin onyo, kitye ka mito gin mo gin onyo i wele kit man, i wele kit man, gin eni pe kitye ka mitone. Lanyodo cwalo cente ki cim, en dong kwanyo dini jawene cito ka nyamo anyama ki anyira ma lukwele ki lutino welo ma lukora. Meno black deal ma lutino kwan tye ka timone i kom lunyodo. You'll find students committing black deals by making phone calls to their parents. And their unlearned parents, they deceive their parents by speaking some English in form of tricking them so that the parents can give them money which is not real for a particular thing which is needed in the school. And that money is given to them, they go and then eat those monies in places which are not supposed to be given for with students. So that is a black deal. Caka wun onyodo ngeyo ni lutino tye ka kwalowu i black deal. Do you parents realize that your children Wungeyo ento? are thieves? Do you understand that? Black deal, black deal tye i kin laco gin ki dakone. Right in a house where man and wife is married together, they commit black deals, the two. Dako tiyo ginacata ki i ot ka en yece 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 cito cato, en limme dong pe tuko kwede ducu, mogo dong bino waco gin mukene, gin mukene atimo gin onyo, mogo ni dong otiyo kwede. Mono dako ma tiyo black deal i ot eni. If a woman takes a household property to go and sell in the market, she will sell in a certain price and come back home and tell the husband a different price. That is already a black deal because she has hidden some money. Laco bene, jo mukene giwaco ni piko nyimwu i bed cat-ti, mogo piko nyim i tweyo tyen nongo ci piko nyimwu woto kwede calo won abim ni wuk, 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 wuk. Mono tye ka wot i black deal. Ka cito gonyo nyaka waco ni woo, woo, ci cwalo bot won kongo. In Acholi land, men who are drunkards, they steal simsim by tying their trousers from down, and they pour simsim and pack it in their trousers. They will move with it to a place of drunkenness, and then they pour it there, and then they sell it so that they can drink. That is already a black deal. Lacat kongo bene, lacat black deal. The person who has alcohol and is selling out is also a black dealer. Lungolkop, lungolkop ma tye i wi lobo-ni. Many judges all over the world. Mukene tye ngolo kop ki i black deal. Others judge using when they are bought off. So that is a black deal committed. Ngat mono ma labal ma myero kop oloo ni en miyo dul lim ci kigonyo en aye kit ma kigonyo Baraba-ni. Ngat ma kibalo i kome ni aye kingolo kop loyo. Meno black deal aye ongolo kop. If two goes to court and then the person who had committed the sin against the other pays lump sum of money, and then the judge decides to judge against the person who was committed the sin against, that is already a black deal in the court. Ka icito i ot yat-ti, wek kilar latwoni oyoto ki mit kom, ki mit kom oyoto, omyero itim black deal bot dokto, ci ineno mit kom dokto dong kome ni wici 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 i kom latwoni, pe gin imiyo black deal. Here in Uganda, if you want your patient to be attended to immediately, you need to pay some coins to the doctor so that he can now seriously hurry and take care of your doctors. In all our hospitals all over Uganda, you find such things happening. That is a black deal. Waneno ki wangwa ni Black Deal otyeko yen no ki i lobo wa kobedo lobo Acholi odoko aroo Black Deal aye otyeko yen. We have seen in our land of Acholi that people have cut down our trees so that they can sell it through black deal markets. Pien wegi twero ma malo ma gin aye onongo myero gujuko ni gin cwalo dwangi bene i redio ni pe kitong yen, ka wunongo ngat otingo yen ki lori wumako, ento lori-ni keto ki kwene me bino i distrik kany kun a wa ki i bor piny kimak wa ki i kin gang kun myero wun aye wumak ma peya okato ki i distrik kuni. Ene dong kato ni nongo black deal master key nongo oyabo yo dong. You find we have laws in Uganda against environmental depletion. So people who cut down trees are supposed to be arrested. But you find trucks, many trucks coming to our land of Acholi to cut trees, to make charcoals, to cut trees for logs, and they are taken there. But the people in authority, because of black deals, they allow those trucks to go. Meno black deal. Those are black deals. An nino ducu aneno aneno, aneno mutoka ma woto lulu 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 wa i kin gang wa i man black deal otyeko ticce dong, black deal otyeko ticce dong, angeyo maber. You find many trucks going around the villages. I always see them with my own eyes and then I confirm and say these people are here because of black deals. Black deal odonyo wa i odi lega ka ma lutel lega ka ma lutic pa Lubanga tye iye. Black deal odonyo wa i ot lega. You find black deals have entered into the church where people pretend to be serving God. Ka lim madongo obino kit macalo kanisa mukene gin ginongo lim ki bot donors, in pe ibinongo ni Lukricitayo ma gin gitye i lega i ot kany gunongo pige. In ineno ka lakwat-ti aye ocudo ot gurofa malo, ineno ka yware ki mutoka ni wuu, black-di. Some churches receive donations for, uh, for widows, for orphans. But because of black deals, you find the pastor swindles the money and then he builds big structures for himself, not the money going straight to the, the, the orphans. Those are black deals. Black deal en aye min corruption, minne, minne munywalo ki wonne munywalo. Black deal aye min corruption. Black deals in our language we can say it is the mother of corruption. It gives birth to corruption. Lucat black deal ki lacat black deal meno lakwar Juda Lakeriot. Black dealers all over the world are descendants of Judas Iscariot. Gin lunek piny. The destroyers of the world. Gin likwayo pa Juda. The descendants of Judas Iscariot. Waloko man macalo lok ming ming. We speak this like fools speaking around. Jo ma lungec piny ma gin gitye i wange giwaco ko wuwiny lok ming-ngi ba yai. Wise people over the world will say, Look at these fools speaking. Wuwiny kong lok ming-ngi. First hear their foolish speech. Ento amito awac botwu ni, lok pa Lubanga kwena kwena i kom Kricito kicako lokone ni lok ming wa con tutwal. But I want to confirm to you that the good news about Christ were being insulted even in the early days. Waneno man i Luka wek agik lokka. We, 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 think we will witness this, you'll see this in the book of Luke. Luka 24 tyeng abongwen. Luke chapter 24, verses 9. Ah, Yecu ocer. Ee, kiloko lok lok i kom cer pa Yecu ma tin wan wakwero-ni. Tin waye dong ni Yecu cer, dano ducu dong ye ni Yecu cer. Ento i lok kom cer pa Yecu-ni, kong kicako loko lok ya ni lok miya iye. In this scripture, we find uh, the resurrection of Jesus was talked about. But originally, in the early church, the resurrection of Jesus was insulted, it, like it was for fools. Ka guo i wi lyel, gudok gutito lok man ducu bot jo 11 ca, ki bot jo mukene ducu. Jo ma yam gutito lok man bot lukwena gin aye Maliam Magdalena, Joana ki Maliam min Yakobo, ki mon mukene ma onongo tye kwedgi. Lokgi obedo calo lok miyo ki bot lukwena. Pe guye lokgi, ento Petero oa oringo wa i wi lyel. Wek ogikeng. Winyo ka ma lok me miyo i kom Kricito ocakke iye wa. Have you heard how this scripture, insulting scripture started from? Yecu obedo ka waco ni Wod pa dano kibimiyone i cing lukwone, kibinekone bedo nino adek-ki, ci ceyo ki i lyel. Lukwena pe oniang lok eni matwal. Jesus himself spoke and said, The Son of Man will be killed, but he will resurrect in 3 days. But the disciples, the apostles who lived with him, did not understand this. I kare ma mon ma kikwano nyinggi-ni kit macalo mon pi lutino gitekogi twatwal i wi lobo kany, jo ma pi lutino tekogi ki pi dano tekogi dok pire lit en aye mon, pe co. In this world, people who love children so much are the women, but not men. Mon aye ka dano oto, in iwinyo koko ka mon-ni wer ci wai peko mo tye loka ca. It is the women who wail a lot if someone dies. You find them wailing, crying loud. Co nongo oling litik. But the men will be silent. Mumiyo That is why dako mo a certain woman ma cware oto whose husband died obedo ka koko lili twatwal. cried out loud several times. Kwar piny en ao ka koko. Mon, mon ka to otimme ki kwar piny aye can coyogi. Gin bedo ka koko i kwar piny. Early in the morning, she would wake up and cry. She would wail a lot. Because women can wake up so early in the morning because of the trouble they're going through, especially when their husbands are not there. Ci gin bedo ka koko. Then she would, they would cry. Dako mo obedo ka koko, onongo en tye ki itine, itino matino bene tye, ma ka en oa ka koko, itino bene dong woo ki koko, gin ducu dong kok. That woman had children, so whenever every morning she would rise up and wail, even the children would cry along with her. Kila nino ducu dong kumeno, kumeno, kumeno dong, gin dong oloko doko kitgi. It was their usual thing. It, it was done every morning like a ritual. Ento i nino mo acel ma latic pa Lubanga ocito otito lok me kweyo cwiny, ci mego-ni olarreo. But when one day a servant of God approached that woman, that family, and preached to them the gospel of peace, that woman received Jesus Ci ojuko ni dong iwek koko obedi. and stopped her not to cry again. Okwar piny kit ma nino ducu gikok-ki. It reached the morning time again, like every day they would cry. Itino dong kuro koko kwer. The children would wait for the mother to start En wailing i caa en nongo in itino vain. ducu ocung. Because early in the morning, all the children would wake up, so they would wait for the mother to start crying. Me amarwa koni dong cako koko. And they would say, Our mom today is going to start crying. Lutino kuro koko kwer. The children waited in vain. Ci lutino openyo ni, Ama, tin dong pe gikoki? Then the children went ahead and asked their mom that, Mommy, today are we not going to cry? Ci mingi owaco ni, Aa, tin dong pe gikok. Then the mom said, No, today we are not wailing in the morning. An dong alarreo. I am now saved, I'm born again. Meno aye kit cwiny ma mon tye kwede. That is the attitude that women have. Kwar piny nongo gitye ka koko. Early morning they are wailing. En gin omiyo mon-ni gin gupuko i caa me kokogi-ni kikome gucito i wi lyel. That is why Wek gicit i wir kom lyel ki moo. That is why Mary Magdalena and Joanna and Mary the mother of James went very early in the tomb to go and perform the ritual of cleansing the body. Kare ma gin gucito onongo Rwot dong ocer. When they found Jesus had resurrected, Gin guringo ocito bot lukwena. they ran back to the apostles. Ka ma lukwena opani iye. where the disciples had gathered together. Gucako tito lok guwaco ni, Wanongo lyel odong nono, Rwot ocero. And they started confessing the good news that the tomb is empty, he has resurrected. Ento Ginacoya wacowa ni lukwena owinyo lokgi calo lok mingming mogo. And the scripture tells us that they heard this news like idle tales. Pe guye. And they did not believe. Nio ka Petero oringo ka ocito oroto lyel en kikome, co kong myero ginen ki wanggi. Until Peter ran to the tomb to witness with himself, because men would love to witness things with their eyes. Ka ocako ye. And he started believing. Ento guneno mon calo luming. But they saw those women like fools. En omiyo wa kombeddi-ni bene kanica mukene gineno mon calo luming ka mon tye i kingi. That is why a number of churches currently even view women as fools in Pe their giye midst. ni mon gua gutit lok i nyim dano. They don't accept that women should rise up and preach the good news. Ento wek awacci ni, lok me kwena maber i kom Kricito kikome-ni, mon aye okwongo titone. But let me assure you that the good news about Jesus, the resurrection of Jesus, was first preached by women. Mon aye okwongo tito lok me kwena maber. They were the first to announce it, the good news. Ento co dok gineno mon en ki wanga yam Petero guneno ki mon-ni. That is why even in this generation, many men view women with the kind of attitude that the disciples first viewed those women when they came to preach the good news. Gin waco ni mon pe cung i nyim dano. They say women does not stand in front to preach. Ento an nino ducu apenyo ni, In kit Maliam ki ocito ka tito lok ki bot Petero gini mo? Jo ocako buto abuta piny ka gin tyen Rwot ocero, wanongo lyel twolo, gubuto abuta kede bene gucung acunga. But if I may ask you, that at the time that Magdalena and Jonah and Mary the mother of James went to speak the good news to the disciples, did they lie down and talk about the good news, or they were standing? Ka gucung acunga, kobedo dong wun co wa ci mon dong pe cung-ngi pingo? If they stood and spoke those words, why is it that men of these days does not allow women to stand and preach the good news? Lutino pa Lubanga, wek awacciwu ni, niang lok i kom ginacoya tek ka pe kigonyi maber. Children of God, let me assure you that to understand the scripture is very difficult if you are not given the spirit of discernment. Lubanga ominiwu gum. God should bless you abundantly. Ka wuwinyo lok pa Lubanga. If you add this scripture and understand. Wek okel alokaloka i So that kwowu. it may bring change in your lives. Go wer acel. We're going to give you a song, one song that says. Walwongo jo ma gin gimito larre. Normally, after giving you the word of God, we invite people who want to get saved. Pi man bene kombeddi ni walwongo jo ma gin gimito larre. Even right now, I want to invite those who want to give their lives to Christ. Jo mapol ma gin gumiyo kwogi i larre niwok ki i lwongo pa Lubanga i program macalo man dong gipol. Because many have given their lives to Christ through this program that we always hear out. In bene iromo bedo ngat acel tin. You can also be one among the many. Il cingi malo. Just raise up your hands. Ci ilub lok man. And follow after me. Waci an tin aye Yecu. Say, today I accept Jesus. Akwero Catan. I denounce the devil. Ki ticce ducu. With all its works. Alegi Yecu. I pray Jesus. Timma kica. Forgive me. Lwok balla. Cleanse me with thy blood. Ki remoni. With thy precious blood. Wek adok meri. That I may be yours. Nicakke ceng tin. Right from today. Amen. Amen. Ah, nino ducu wamiyo namba cimwa. I normally give you my contacts. Iromo kubbe kedwa ka imito miyo ripoti mo keken. You can connect with us in case you want to hear from us or counseling. Ah, jero adek abongwen. 0392 039 Ah, waco odoco jero adek abongwen. 039 Angwen aboro acel abongwen. 4819. Abiro abiro aboro. 778. Jero adek abongwen angwen. 0394. Aboro acel abongwen. 819. Abongwen abiro abiro aboro. 778. Onyo namba man. Or you can use this. Jero abiro abiro aryo. Plus 25672. Adek aboro abiro. 383. Aboro aboro adek. 883. Jero abiro abiro aryo. Plus 2567. Adek aboro abiro. 278. 378. Aboro aboro adek. 883. Iromo kubbe kwedwa i namba ni enoni ci imiyo ripoti ma itye kwede. If you're outside the country, you can use our country code and then call us and give us your report. You can call for counseling or any guidance. Ah, wagoyo wer acel oromo bedo i keny We're ci going, walego woko. we're going to give you one song and then we are going to pray. Thank you. alego pi jo ma gwok gin gujolo Yecu, Before praying for those who have given their lives to Christ, amito awacci kwena pa Lubanga ma wan watye ka tiyone-ni obibedo pi matwal. I want to assure you that this gospel that we are preaching will be forever. Ento kadi ka bed watero cawa, ngat a dong tye ki cawane ma binongo kare me neno pire kene, meno aye dong gumme. We want to assure you that we will take long. So if you can find time and watch us through our YouTube channels, you will be blessed. Watye ki jo mapol ma gin gitye ka nenowa ki kit cwiny mo ma nongo gin tye kwede. We have people who worship, who watch us with their various spirits, different attitudes. Dano tye ki cwiny mapapat ma gin giwinyo ki lok pa Lubanga. People have different attitudes of listening to the scripture. Pi man, jo mukene tye ki cwiny ma ka gin guwinyo lok pa Lubanga, ci gin gitamo ni omyero gin giti ki mo me medo kero me lok pa Lubanga. Some people have a heart where if they listen to this, the word of God, they want to uh, add on something to continue with the script, I mean, with the ministry. Pi man, kombeddi wamiyo pwoc bot laminwa ma kilwongo ni Lily Alma. People want to support the ministry, the work of God. And right now we want to appreciate our sister Lily Alma. Ma en tye i Australia. She is in Australia. Mito wapwoye i nyim Lubanga ki i nyim lwak. We want to thank her in the presence of God and in the midst of the congregation. Pi medo kero me gibedo ma kombeddi watye wabedo iye-ni, en omiyowa kom 12. For supporting our ministry by giving us chairs that we are now seated on. She gave us 12 chairs. Meno kit cwiny ma dano tiyo ki tic pa Lubanga eno. That is the heart that people uh, have to support the ministry. Miyo walego ki Lubanga kumine gum pien Lubanga wacci tye ki gum cing ma miyo. For that reason, we want to pray blessing over her for these chairs. These are the, the kind of chairs she bought. And we pray God should bless her for the hands that have given. Walego. Let us pray. Ai Wonwa timiwa kica. Rwot Lubanga winj legawa. Lubanga ma twero ducu, igonyowa lok i kom luticci ma onongo gin gitye ka tiyo ticci i Jerucalem i kare ma Rwotwa Yecu coro en ma kabaka i Jerucalem. Ticgi ocwero cwiny Yecu adada. Pien Yecu ocito onongo gin dok oloko ot in Lubanga, odoko dok ot cato wil aye. Mugen omiyo Yecu ketogi, omiyo Rwot Lubanga ma twero ducu ye wek ticci ma watye ka tiyone-ni Pe obed tic me tuko i luru kit macalo lutic-ci onongo gitye ka tuko tuko i luru i kweyo i Jerucalem. Tic ma pe nyako nyige, tic ma nyige peke, tic ma pe gonyo dano nia ki i ginabala dong, tic ma pe cango kwo pa dano. Tic ma pe loko dano me dwogo boti in Lubanga. Meno aye kit tic ma gin onongo obedo ka tiyone, ci Yecu okwero mada. Walegi ni ye, ai Rwot, wek tic me o meno ma in iorowa kwede i wi lobo me kare man obed tic ma yomo cwiny Yecu, tic ma kelo magoba, tic ma nyako nyige bot Yecu. Wek pe wabed macalo lutuku i kweyo. Mi gumme i kom luticci ducu, mi gumme i kom jo ma gitye ka winyo lokki, ma gitye ka loko kwogi dugo tung boti. Mi bene gumme i kom luticci ma gin gitye ka ribo cinggi ka tic kwedwa kacel. I kingi mi gumme bot latin meri, Lily Alma. ma omiyo gibedo. Wek luticci ka gin gitiyo ticci, pe gin gubed ka cabbe acaba pi can gibedo. Wapwoyi pire, mi gummi bote kacel ki jo mukene ducu ma gitiyo lakit tic eni-ni i kanica mapatpat, kun gimiyo bene kony i kanica mapatpat ma tye i wi lobo. Gin jo-ni tye i dul pa Kolonelio ma yam obedo ka konyo lucan, obedo ka konyo lugoro, obedo ka konyo mon to ki lutino kic kun miyogi pinye bot lukwena. Ci Lubanga owaco ni lega pa Kornelio ki kony ma en obedo ka konyone ki dog ticca dong oyito oo wa bota, omiyo dong odoko gin me po pire. Ci ecwalo Petero wek ocit otit lok me kwena maber i gange. En onongo larok. Acakki me nyuto ni in Lubanga dong iribo Lujudaya ki Luroki, icako ki i gange pi gin maber ma onongo en obedo ka tinone. Tim kumeno bene i kom luticci ducu ma gin gitye i wi lobo, ma gin gitye ka konyo dog tic mapatpat ma meri i kanica mapatpat. Walego man i winywa i nying Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Kica. Yecu Kricito, mar pa Lubanga, ribo wa i Cwiny Maleng, obed ki wan ducu, jo muye ducu, myero obed tum. Amen. Poro to Yecu.